Arkanor zominot ehón ziín siyon siyon fuain goijja, agura funda, fua haiya mok, te moille cóhid óibo en honó honó mikká leká asé né ze? Boro gorí hoó ze? Nai, sombob no. Fuanat moille yó jahannam, nerat moille yó jahannam, bazi moille yó jahannam. Íte cóhid óibo buli íte uddúa, í cóhid óibo de yián íte uddúa no hoó. Íte jahannamot zaibo de yián ekin íte zane. Ar mukabalar mazé zodi lagi táile, yiánor mazé neki faibo sekende sekende, yián o no. Ar hítare baijja dóijja añárar dhikká decóttu neela diyé de, eén o no. Tarfore yó te cúdu ekkán dec faibolla, cúdu decólla buli hoi zodi gaa laga di, raite dine goijjat de, eén uggúa Mogor fua, ítattu cúdu gairot tán loi zodi te goijje fare, otoso héndilla gairot, 100% gairot, uggúa musolmanor fua, zibá moille cóhid, lagi táile sekende sekende neki, ar mari dóri zulum gorí neela diyé de yó musolmanore, tarfore yó zodi gairot no aiyé, buzá zadde tóile ítar bútore kessú nai. Uggúa Mogor fuar moto ekkán gairot uddúa zurai no faro, dur ói giyói. Kiyólla? Karon ki? Hotáganoré buzíbolla kucíc goijjó ze. Añí waz cúru no gorí. Karon ki? Añára mone gorí honó edda hottún edda uggúa neeli ostro sostro loi, hátiyar loi, baáre neeli zuddór moidanot tíaiyé mani bout bora mujahed he, nahi he. Mone gorí de añára yián bout boro jongolor, íbare Islami bácar mazé hoó de askori jong. Ar uggúa asé de jong, zibá nozoriyati jong. Tíagarai zodi tiki tiki guli mari mari féla, tohón duniyai uddúa hoó de, "Allah, ki zulum goré sówa, tiki tiki maredde, faik féla, fam féladde." Yián eto boro zulum no. Hátiyar sátiyar loiyóre baár kule neeli kafer loi mukabela gorón, yián boro mukabela no. Boro mukabela honnán? Ziyánore nozoriyati jong hoó. Ejja loti monot raiba. Nozoriyati jong mani hon surote Arkanor zominor bahádur ólore kolobottún bahádurigan dur gorí, iman komzur gorí, selfadura banai, Mogor fuaindor moto ekkán gairot uddúa kolobot zate no tá, keéngorí no táibo, keéngoille no táibo, ostro dóra sára, tiañ fucá hóros gora sára, e plan yián gorí, musolman ólore moglub gorí felon, hoçai felon, yattún aró boro jihad ar nai. Yián óilde nozoriyati jong. Plan gorí gorí jong gora. Otoso plan gorí gorí jong gorer de yián añára hoiyó no fari. Hoiyó no fari, aijja hoi fari. Ítara musolman keéngorí komzur óibo yián tará zane. Ítara hoi fare, musolman loiyóre zodi mukabela gore, tarár fúañti zodi Allah tá, tarár fúañti zodi iman tá, taráttu zodi imani pawar tá, taráre hoçon sombob no de yián tará yó zane. Etolla musolmanor fuare, Arkanor bahádur nojuwan ólore ze kono surote beimanot mubtola goríbolla, iman komzur goríbolla, ze planning goríyore gunat mubtola goríbo, yián óilde boro jong ziyán tará salu gorí félaiye. Aziya nozoriyati jong gorí añárar bahádur ólore aijja duanot buwá ferai di faijjí. Ó bái, bahádur, Arkanor tuñí boro bahádur, ek ekzon lidar, ek ekzon pawarful, tin zon sair zon Mogor fuain tak gorí bañdí aníyore zodi muúntu tíagara, Arkanor bahádur ól duanot boi sokka kelar dua añçú dahái di, Fura só maredde, tibil lari feledde, hítar fúañt ite agaraile tin zon bañdí, ite dhoóñr óibo. E tottór dhuá, tarfore yó gairottán kán uaiyé, tuáñr gairottán nozoriyati zong goríyore dobai raikké hoóiddo no faro. Iman komzur gorár plan, musolmanor iman komzur ói zailói, tará ar zulumor bodola loibálla no saibó, cóhid óibálla no saibó, ín beggún tará zane. Hoódde huzur, endilla tará zane de, endilla one hoi faro niki? One tóile mok niki? Dolil ki? Dolil hísabe onoráre ekkán hotá hoi. Ibne Kasir rahmatullahi alaih Al Bidaya wan Nihaya kitabor moidde uggwá kafer sipasalar, komandar, íbar hotáre ullek goijjé. Bála gorí monot goijjó. Herkol bacá loi, Herkol bacar zomana, Rumi uggwá fouj, musolmanor fouj. E musolmanor fouj loi uggwá kafer loi mukabela óiye. Mukabela óiye de, ére musolman hom, kafer ól beci. Super power, zarattún soro samana beci, hédun soro samana loi kafer ól, musolman ek mut, cúdu ek mut musolman, inor mukabelar mazé hoçiyóre aigiyói. Herkol bacá kafer. Toi íbaye gairot gorí fusár gorédde, ói sipasalar, zibá niki kaferor komandar, ítare dhaki fusár gorédde bóle, "Ikai, أخبروني عن هؤلاء القوم، أليسوا بشرا مثلكم؟" Ó sipasalar komandar, tui añáre ekka gorí hóbor de, juab de. Hon tará? الذين يقاتلون, zará niki musolman loi mukabela goijjé, tarar hóbor añáre de. Ki hóbor? أليسوا بشرا مثلكم. Ítara ki tuáñrar moto manúic no accíl né? Toóu kiyólla tuáñra endilla hoittó, añáre ekka hoó. Uggwá kafer komandar íte juab dedde, من أجل أنهم, hóde ítara yíanolla zitte diya, يقومون الليل ويصومون النهار. Tará nomás forito, raitot óile nomás fore, tahajjud fore, dinot óile ruza raké. Foros nomásor hotá hoiyé né? Mató na ze? No hoó, kiyá foros nomás de hámaká laibo. Mujahed hoddé ine tahajjud fore, dinor mazé óile ruza raké, ويوفون بالعهد, ítara wada goillé wadare fura goré, ويأمرون بالمعروف, tará bála hamor hukum goré, وينهون عن المنكر, tará bura dekíle bura hamottú ruke, zar karone tará hínor dara Allah pake tarár sáñt di ítara ziti giyé goi. Añára zodi super power óileyo, añárattú zodi ostro sostro hátiyar beci táileyo, ítara cúdu ratiya tahajjud fore de, dinor mazé ruza raké de, wada fura goré de, bála hamor hukum goré de, bura hamottú ruke de, yíanolla tará ziti giyé goi, añára tarár mukabelar mazé hori giyé goi. Hone hoddin? Musolmane. Hone? Kaferor komandar. Íte tóile hoi fare tará musolman hoddin zodi ebadotottú dure tá, mosjidottú dure tá, madrasattú dure tá, ulama ólor tazimottú dure tá, oboicói tará selfa dur ói zagói, tará himmot hárai fele, tará iman komzur ói zagói, zar karone kaferor mukabelat zaile cúdu fiça hái hái aiyé. Yián uggwá hone uddá zane? Kaferor komandare zane. Ela aiyó. One ze gorom fúniba buli hoi át tulila. Hé? Tahajjud foro né? Sola sur gorí gorí jihad goródde. Ze mujahedottún tahajjud nai, ze mujahedottún ruza nai, ze mujahedottún wada fura nai, ze mujahedottún balair hukum nai, ze mujahedottún buraittú ruka nai, e mujahedor dam nai, iba honodino mujahed no, iba sontras. Iba sontras. Zodi zitito mone hoó, ekmatro rasta mujahed hoódde ibar matár sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, híinor sifot, sefat ókkol itar bútore táa foribó. Añí yót uçá así, aitó hoó sai, haré aitó hobi, sound bazabi de binna fozor fán. Nas, maiyafua no faile muiyuma. Añí gan ola así yót. E mujahed zitibo né náki hoçibo? Endilla zodi mojbur ói zargói de óile, gunar mazé mubtala de óile, honodino tara kamiyab no óibo de yián hone zane? No mate? Hone zane? Kafer ókkole zane. Zane de hétolla bahádur ókkolore aní aní félai diyé, mobailot, duanot, adot dahái dahái decór gín beggún foórai féla bái. Ela aiyó. Hóde tuáñra ká hoittó, tuáñra keén goijjó de, ela hoór. من أجل أن نشرب الخمر ونزني ونركب الحرام. Añára hoittí de cúdu matro córab háitam, añára tablet háitam. ونزني, añára zena goittám. Larir takot dahái dahái cúndor maiyafuain zodi zena gorat táke, honodino zita sombob? Honodino sombob no. Zodi somazor mazé uggwá sóhi mujahed zodi táke, matro 10 zon, matro fañs zon zodi táke, somaz thík, elaka thík, dec thík, 10 zon híinore Allah pake 100-or mukabalar mazé zitaibo hoódde, alhamdulillah. Gal maridde no, hadisot asé, esposto ayatot asé de. Sura Anfal, 65 nombor ayat. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, jihadolla beggúnore tuñí torgib do. Torgib dile mattor saiyó, fáça bañc loi lami zaibói. Fáça bañc loiyóre sur gorí gorí, zena gorí gorí lamile ham no óibo. Taráttu ki gorá foribó? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi tarar bútottu zodi sobor goríya, tokwa wala, esteklal wala zodi matro 20 zon táke, tarare 200 kaferor mukabalar mazé zitaibo. Hozon? No mate? 20 zon. 20 zon óile 100-or mazé hozon foijjé? 10 zon. Ehón hoiyé de, 10 zon zodi bahádur táke, iman wala, sefat loiyóre mujahedor borpur, endilla zodi táke, ítarare 100-or mukabala zitaibo. Hén óile 20 zon óile hocót? 200. وإن يكن منكم 100, zodi tuáñrar bútore zodi 100 zodi endilla bahádur, iman loi borpur, esteklaliyotor sáte zodi, soboror sáte kaferor mukabalat zodi lame, hocót? No mate? 100. Boro gorí kiyá no mato ze onora? Hocót? 100. Musolman nize mari tái no fare, hoiyé de no na? يغلبوا ألفا من الذين كفروا. الذين كفروا, tara zara kafer, tara 1000-or dóile 1000-or mukabalat 100 maincóre Allah pake zitaibo. Iín tahajjud guzar óile, imandar óile zitaibo hoódde náki zena goradde sur óile? Tahajjud guzar óile. Toi te komandare juab dedde, añára hoittí de, añára córab háitam, ar ki goittám? ونزني, zena goittám, ونركب الحرام, añára háramor mazé mubtala óitam, háramor mazé mubtala óitam, zena goittám, وننقض العهد ونكذب ونظلم. Añára zulum goittám, manúic ólor hañsé sókti goittám. Añára wada ólore báñgi félaitam. Ar ki goittám? Iín hoór, ونأمر بالسخط. Añára aní aní manúic ólore gan bazana gorát ditam. E uçá añí gan ola así. Hone aibó aito hoó, rait bór babi de. en hoitam. وننهي عما يرضى الله. Allah ze jinis loi razi óibo, hé jinis inottú manúic ólore rukitam. Yíanolla añára zodi super power ola óileyo, manúic beci táileyo, tarar moto añára yó zodi manúic óileyo, tarar mukabalar mazé añára hottí de. Hotá yián hoódde íba dhoóñr imandar no nize? Namate dhoóñr kafer. Íte uddá tóile hoi fare, musolman hoódde ín hoçíbo kene? Musolman hoódde íba hoçíba, plan gorí gorí tarare zenat mubtala gora, plan gorí gorí tarare mosjid madrasattú dure gora, yián zodi kamiyab ó, bas, tara nakam óibo de yián tara zane. Dolil faiyó na ze? Añí aijjó waz cúru no gorí. Añár moksod ín no. Añí endilla kissá ticcá no hoi. Allahu Akbar. Kuran hadisottú dolil lo tóile. Cúru gorí di na. Allahu Akbar kabira. Bismillah. Ítara hoi fare hoddúa, beiman banaibolla kucíc goríbo de yián Allaye húciyar gorí diye. Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Kafer óle, Yuhudi Kiristan óle, beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo, zate musolman ól zenar mazé mubtala, kafer banaibolla, imanottú dure goríbolla beci kucíc goríbo. Sulaimanor hotá na Allar hotá? Boro gorí Allar nam. Aró boro gorí. Onorattú bol hoijje, thík ne bethík, en hoila to. Naraye tokbir dite dite hotá horan ói giyé de. Tokbir íba salu ra foribó, no dito hoitte no. Salu no raile kafer ól fit baibo. Cúdu matro Kutufalongor mazé uggwá miting óiye de íba fúni hafer hoódde hakku tara. Ó bazi zedún Ruáingga, 100-or mazé eçe ek bák giyé né? Hon asé? Zodi bahádur ól zodi joma ói ek zaga, bahádur ól zodi matro endilla ekkán zaga foribecor mazé 100-ottú 10 zon, 10 zon zodi za, zin jubba wala, fori wala, iman wala, takot wala, pabondir sáte zodi lame, ere za foribo na e durot zaibo? Oboicce zaibo, incállah. Allahu Akbar! Naraye takbir! Mor báiyain, suk kúlo, suk kúlo. Tuáñr bouwore kella uçé diyó wa. Hoi faro né, iín balai goijjó buli tháar ódde keén? Ó Allah, Allah rahámot gorouk. Añár bouwore Allah dine sóori loiyé. Allah rahámot gorouk bóle bouwore sóori loiyé de tala. Etto boro zulum. Ze zulum tuáñre kotol goitté uddá no óito. Volunteerore faní hábaibolla loiyé de tor gaiya. Eçe cóñço no lo, ya faronne, íba ekká corma, íba aijjó biya ta to. Ei afani en goille laille mottor íbaye, turo. En ho, íbaye yián sói no fare. Loiyé de honnúa, zibáttu zamai nai, otoba rari dhuri, zibá dhoóñr mikká uggúa gai, buágare sairó dhákottún alcí ham toin, ek sát gore ar ek sát íbare lare. En goitté, en goitté musolmanor fuare komzur gorí, imanor pawar gán dur gorí, uggúa mogor fuar moto ekkán gairot uddá dur goríbolla plan gorí gorí maiyafuare loiyé de ar kessúlla no. Ela aiyó, 10 kelas fas, sibi dite, dite, dite besara sibi uddá diyé. Ek mac baade hoódde hoódde sóri. Susuikka haluni, zibáye ABCD uddá no zane. Zibáre dekíle 1 kezi nun há foribó. Híbaye, sár, aññí yó, en hoibar fuáñre fuáñre, oke. Oke ká? Ei musolmanor bahádur, tuáñttún sinta gorá foribó. Tóile buzá zadde ítara askori jong baade nozoriyati jong cúru gorí diyé, tuñí ói no faro. Cúru gorí di. Fúañti fúañti zur bañdí bañdí, asté asté lain di di. Ze koume zena goríbo, ze koume zenat mubtola óibo, e koum honódin kamiyab no óibo, mor báiyain. Zodi añára guná sári no di aijjó, 1000 hoi faribá de, sillai faribá de, jihad, jihad, ín kessú hazot no óibo. Sorboprotom onottú age onoré bodola foribó. Zodi no bodolile, cánti honódino no óibo. Dolil, Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koumor halotoré Allah no bodolibo, azadiyot no dibo. Ze koume niki nizoré nize bodoli no faribo, ódode zena gorat táibo, ódode guná gorat táibo, fara fara, fara fara, duri duri, zibonor mazé ek wokto nomaz uddá no foribo. Musolmanor fuare saile Yuhudir fuane Kiristanor fua fusar gora foribo. Endilla zodi táa zagói, honódino kamiyabi faito no. Hóde huzur, en óile añárattún age añárattú bodola foribo buli hoór. Ó, bout ki hoó, Allah dile añí sairgói. Hoçé zor goi de tui engori? Hoçé zor goi de? Hóde lamir goi de, maçot zong goittó zair goi de. Zong goittó zor de fojoror nomaz foijjó né? Fojoror nomaz foijjó né? Aká mator? No fore. Fojoror nomaz no fori zar goi de. Zong goittó. Otoso آگے آئین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Zuddór moidanot sairó dhahottún kafer ókkole berai dóijje de thaimot, oddók mujahed kaferor mukabalat táki, ar oddókottún tiyai nomaz fora foribo, sairó dhahottún ostro dóijje de thaimot uddá. Hén óile Rohingyare kemfor mazé bahadur ókkol inore mujahed zin hoór dabi gorer, ostro dóijje niki? Toi to sigaret thani thani azan diye diya boi táikke de, mai komandar hon óile iba komandar niki? Astagfirullah al-azim. Mor bái, sóhi bono. Sóhi bono. Sóhi ówa foribo. Sóhi zodi ó, olfo ye kafi. Hóde huzur olfo ye kafi hóde, maik faibar ar ono hóde ri no, Allah hóde. Sura Bakara, 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci dhai asé, hom hom dhaiyore bec bec dhaiyor mukabalat Allah pak Robbul Alamine zitai zitai dahaiye. Zitai dahaiye. Ya zodi kafer matro 100, musolman zodi 1000, hín zodi beggún zena kuro, hín beggún zodi soula suro, hín beggún zodi betari suro, mosóidor dan bas cúdda zodi mari há, honódino tará ziteto no. Héndilla zodi somazor mazé bodmac dahait zodi táke, incállah samne sáñs gora zaibo. Sáñs gora zaibo, sáñs. Sáñs buzó né? No buzó? Hóde huzur endilla gorí uggwá ano foribo na? Aibo incállah, dua goro. Hámmakka aibo incállah. Ulamaye keram ókkole ze dak diye, sorkaror fokkottú ze onumoti óiye, openly, openly, openly ói zaibo de incállah. Masihad Dajjal foijjonto, Dajjal foijjontore hótom goribo de endilla uggwá dhai aiyer. Hóde huzur jihad foros niki? Aijjó ken foros? Kacmirot, Filistinot, Gazzat, Arkanot, Bangladecor zominot, Yuhudi Kiristan ókkole holla loi loi kélar de, toó ken aijjó jihad foros? Hodún laibo? Cóto cóto dolil jihad foros óiye de yiánor añáttu asé loiyó, ín no hoiyúm añí. Kiyólla no hoór huzur, beci hotá ín hoi félaiyi. Hotá ín hoité hoité bura ói zargói de. Lammí loti. Alhamdulillah, onora hoi faro falla beci baki. Nokafilor maçottu óite loi, zorottú óite loi cúru añár boyan. Lami giyé goi, fissá aitam no. Hé, hóde huzur, mari félaibo, keéngoriba? Hone? No matoka. Hone maribo de? Moge? Moge né? Eçé Mog aiccé né? Mog aiccé falla eçé. Zalem baccár muúntu, كلمة حق عند سلطان جائر. Zalem baccár muúntu hók hotá hoi faron nan, yián ek nombor jihad. Añára beggúnottún oboicce hók hotá hoódde yián zalem baccár muúntu hoó foribo. Incállah, yá yó hoiyí, Hoór táki ibár sámne óiyum incáallah. Mor báiyain, moksód ín no mor. Cún cún aizar goi de Allar mazé galot dháli der gá no óibo. Wallahil azim. Sóngori biccác don onorare. Ín hoibar mor uddecco no. Étalla to bar bar homor waz cúru no goró. Fote gañçe, rude, rasta furaiya bahadur. Wallahil azim. Dekíle mottún gar keste settor ói zagói, Allah. Binna fozorot hánja uggúa loi, hañdor mazé ói simet gorá de hodin lamba giya asé, tuáñra ki de? Hátta. Hañdor loi zargói. Hái re, engori ze tuñí fetto falibálla engori zorgói, tuáñr mare, tuáñr boinore baijja baijja ekkán decóttu duñrai dil de tuáñrttú monot asé né? Tottú yián ekká gorí monot gorá no foribó? Oboicco monot gorá foribó. Añáráre ín foórai félai baiyé de muhábbot di di. Iman nosto gorí félai. Thénghalir mazé 20 tarík 60 femili zaráre kiristan banai félai. Nauzubillah hoón asé? Aró boro gorí. Seré dhakottún fára di. Fára diyé de asóle tará honó yián bordac goródde noó. Tará oçal maner, janor hefazot gorér, manob hísabe, Horan asé de hísabe. Nirafotta diyé diri, honó yiánoré fosóndo gorí fára der de noó abar. Yar mazé dhake mahfil. Te añí hoóidde tuáñrar Thénghalir mazé ar manúic hodún asé, eçé femili? Hoódde huzur, 1200 asé. Entún 1200 ottún 700 bad do, ar hodún asé? 1200, 700 ká bad dor. Ítara maiyafuain no, ítara maiyafuain asé diri gór. Morotfuain nái diri 700 górot. 500 górot morotfuain asé to? Makamat asé. 500 góror manúic inottún ebbere 400 beiman munafek ere hoddúr. Mani ite guná goitté goitté munafek ói giyói, tattú gairot udda giyói, héndilla 400 bad do. Ar hodún asé? 100. 100 zin bahádur asé, matro 100. 1200 ottún zari, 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 hodúnot aiccí de? 100. 100 in zodi toiyar ó, 100 in zodi táke, héndilla fára 1000 dileyo, inore uldha dite honó befar? Befar óibo? Uggwá Ruáingga musolman góre góre, góre góre beimanir dawot ehón salu gorí félaiye. Noiya noiya aái baade hodin óil, mazé bondó óil, abbar ehón salu óiye. Salu kene óiye, ítara ostro dóijje de niki beiman ó buli hoó? No, plan gorí gorí, plan gorí gorí, eén mojbur gorí félaiye, eddúrot foóñsai di félaiye. Ó, thík asé, añáre loó na, añí tuáñrar dolot así. Mace 25,000 né? Mace 25,000 né? Ói giyói, aste gorí kobul gorí félaiye. 60 femili guñça, inore uldha dite honó befar ó no. Tui nokador, diká no faror, tuáñrar iman ó komzur gorí félaiye di. Tuáñra yó suzuk no fodde, atikka tuáñra yó kobul gorí félaiba endilla. Endilla kobul gorí félaibolla tuáñra yó sai táikko deri. E bahádur, haru fini boi táko goi. Sundung gala baáre beslak finor hoicca boindon nan gorí. Haru fino goi. Arkanor jowan tákinor baade, to bahádur ól tákonor baade yó femili femili zodi kiristan ói zai faredde óile, endilla faribar himmot óiye de óile, ya 60 zonottú óiye, samne aró 600 femilittu óibo, yar baade 6000 femilittu óibo, yar baade gura Ruáingga kiristan ói kiyang goliboi. Héndilla honódino sombob no. Musolman aijjó táite, ulamaye keram ól táite, Arkanor bahádur táite, honódino héndilla óiballa sombob no dibo, incállah. Fariyum né incállah? Fariyum né incállah? Allahu Akbar! Sabiruna, sabiruna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Inottú basaito mone hoódde óile ekkán rasta asé, yián óilde imani cíkka diya. Ki cíkka diya ze? Imani cíkka diya. Añára beggúnottún kiristan ói zargói de aste aste, kintu basaito mone hoilé rasta sóhi uwá dóra foribó. Ulamaye keram dóra foribó. Mosóit madrasa dóra foribó. Fariyum to incállah. Yá añár waz cúru. Onorár sámne ayat ar hádis fúinci kessú. Inor kessú hotá hoói. Onoráttu bidai loibar acá. Allah taala hoóiya fúnoiya dini dhaiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Jihad hoódde jinis yián musolman ólor kolobottún musi felaibólla beci fikir. Otoso jihad jinis yián óilde musolmanolla ekkán foroz jinis. Ze zagar mazé zulum udda no, kafer bosobas gore, e zagar mazé tarár mukabela goronnán foroze kefaya. Ze decór maincóre zulum goijjé, ítarar loiyóre sunnot óibo keén? Ki óibo? Sunnot óibo? Foroze ain. Hóde ítara no farer. Yar face forti zara decwala asé, tarálla foroze ain. Tará yó no farer. Magrib óite moshrik foijjonto zedún ummote muslima asé, beggúnottún foroze ain. E zaga ziyánot zulum goijjé, musolmanore baijja duñra diyé, tarár loiyóre mukabela goronnán foroze ain. Añí foroziyotor sombonde boyan no goijjum. Jihador bohosor mazé hoggúa bohos gorí añí. Jihador foroziyot e sombonde guñça kamel mukammol 2 gonta zikir goillé yó jihad foroz óine no dolil dite dite bol foribó, toó no furaibo. Namazor sombonde zedún ayat nai, ruzar sombonde zedún ayat nai, hójor sombonde zedún ayat nai, Islamor fañs thuni hoddé sombonde zedún ayat nai, yáttun aró beci jihador ayat asé, hoçé loi zaiba? Kuranor mazé sura sura jihador hon tokke. Musolman, aijjó hoddé jihad foroz niki? Ín Kuran hadis ziín asé, ín beggúnoré bari eillé yó, onottú ekkán kaferor nan, Mogor fuaindor nan, ekkán gairot uddá zura foribó baba. Ekkán gairot óile to ta foribó, ín beggúnoré bari emmikká aró, gairot tán óile zuro. Yían loi óile ham óibo. Hóde huzur, yían foroziyotor sombonde lamba bohos. Yar baade yían no goillé waid ki, guná ki, e sombonde alok yá uggúa bohos. Hé, goróiya zara asé, tarár laf ki, goríbo de, jihad hoddé yíanor fozilot ki, goróiyar fozilot ki, laf ki, yá uggúa bohos. Ar goróiyagín matár sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, yá uggúa bohos. Ar jihad hoddé yíanolla corto ki ki asé? Musolman hodún ówa fore, kafer hodún ówa fore, sóro saman hodún táa fore, yá uggúa bohos. Yar baade zaiyóre morile íbaré hoóde cóhid, basi aile íbaré hoóde gazi. Gazi hoótte hoó, gazi hoódde íba haré? Cóhid óile cóhidor mortoba ki, fozilot ki, yá uggúa bohos. Tóile ek mahafile ek bohos goillé guñça céc ói zaile ar kessú hoó foribó né? No foribó. Étalla añí huzur tara foroziyotor sombonde kessú hotá hoiyé de fúna giyé. Añí e sombonde no hoi, goillé laf ki, no goillé hóti ki, e sombonde hoó foribó né, ítara át tulo. No goillé hóti ki, lamot óile hoi. Sura Touba, 38 nombor ayat. E ayator mazé Allah formar, يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. E duniyar mumin, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé bair óito hoó, héeñtte tuáñra zomin loi kán eçi zogói. Tuáñrare zodi Allar rastat bair óito hoó, héeñtte tuáñra hoçé meçi zogói, meçi loi zomin loi mili zogói. Yá eén hoó foredde no. E Arkanor bahadur ól, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé neilto hoó, keén óiye de tuáñra engorí terfalor basát kagol ógoi. Allah hoór, أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. E Arkanor juwan, e mumin ól, e mumin ól, tuáñra ki akérotor bodolar mazé duniyai loiyóre razi ói giyó goi niki? Duniyai loiyóre tuáñra akérotor mukabalar mazé razi ói giyó goi de niki? Allah hoór, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyai loi razi ói giyói de óile fúni lo, fúni lo. Duniya hoódde yián akérotor mukabalar mazé ebbe hom, ebbe hom. Hom mani hondilla? Duniya hoódde yiánor mazé óileyo moriba, no óileyo moriba. Duniya hoódde yiánor mazé moot asé. Duniyair mazé uggwá onottún bou asé de, tinnwá fua asé de, iín to arezi, iín zibon bór no táibo. Duniyair uggwá cúndor bou faiyó de íba cirostáyi táibo bóli mone goró niki? Íbattún nakor mazé ciyóin asé, 3 din gusól no goillé bac uçé, mace mace maci gó. Cúndor óile ki óibo? Íbare zodi tuñí fiddi íba loi razi ói giyó de niki? Otoso tuñí mumen olla, Allah pak Robbul Alamin íbare bad dódde óile 70 gua hur, ziínottún honodin bac gondó no uçé, zibon bórolla táibo. Héndilla híinor mukabalat uggwá cúndor bou fai, terfalor bacát buzi táikko de niki? Añí hoiyí de né Allah hoódde? Monot táibo né, Sura Touba, 38 nombor ayat, mac sáttara mari saiyó, Ingirazit asé. Aijjó ayat no fura. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Golor goi de sac, dor goi de monor rac. Hone zadde Bormat, hone zadde Arkanot, hone zadde Allar rastat. En hoiyóre golor goi de sac, monor rac. Allaye tuáñralla dordonák azab toiyar gorí raikké. Tóile jihad goittó hoiyé de, no goillé ki dibo hoiyé? Sóñço gorí hoódde. No goillé ki dibo hoiyé? Azab. Azabe alim, dordonák azab. Cúdu yián no, ويستبدل قوما غيركم، ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Zodi tuáñra no goródde óile, héñtte tuáñrar bodolar mazé Allah pake ar uggwá koum dibo, zaga yiánot bosobas goraibo. E Mog bagi lagai diyé né? Añára no gorí de hétolla ar uggwá koum bodoli diyé Allaye. Íba ki? Jamate, Mog bagi. Ín Allah hoódde ze esposto. Sura Touba 38 nombor ayatot. Hoódde héñtte añára Allar loi hoijja bazaiyum. ولا تضروه شيئا. Ette Allar hono hóti no óibo. Hóti óibo de Ruáingar. Hóti óibo de Arkanor bahadur ólor. Allar hono hóti no óibo, hóti goríyo no fariba. Hóde yián añára mani no loiyum, honodin sombob no. No fariba. Tóile ayat ibáttu buzá zadde, zodi añára, añárar dec añára zodi loibolla toiyar no ói, añárar dec zodi añára faibolla zodi jihadot no lami, oboicce añáralla dordonák azab asé. Ar yián no cúdu añárar bodolar mazé Allah pake ar uggwá koum di, ar uggwá koum gola di, taráre bosobas goraibo añárar bodola. Hé, noóile añára yián bordac gorí faridde óile añáráre insán hoibó na januar hoibó? Aró boro gorí hoón asé, januar hoibó. E azab yiánottú basibálla óile nela foribó. Ar uggwá ayat. Sura Touba, 81 nombor ayat. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Jihador moidanottún sur gorí no zaiba de, Rosul loi muhalefot gorí, otoba Rosul zonor baade, khilafa Rosulillar mani goijjé de diyan. Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhalefot gorí, otoba Rosul zaiba de, Rosulor muhalef uldha Rosul zaiba de, zara niki tágiyoi tara beci kúci, bol baijjar. Hóde dhai sair bái mille to ítara sairó bái giyói. Ulamaye keram ól asé, dhai tiya giyói. Alhamdulillah, añí baiccí, añí bacon zot zaiyum goi. Bolor tol baijjó de, baijjai de ende asé ódode, Allah hódde. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Fissá tái zonnanore kúci buzódde, kúci ói giyói de, monor rac, monor rac. وكرهوا, fissá tái giyé de kiyá? وكرهوا أن يجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Fissá tái zai faijjé ká, híte Allar rastar mazé tarar mal loi, tarar jan loi lamon nanore no fosondo gore de tolla. Yián fosondo no gore, fosondo gore de honnán, hodikká zaiyum boi. Ezzon lop faiyí kemp 12t. face to face. Hoóde, cóbdo íbar namot to añí fúni no fari. Ítarar hotá añáre no hoiyó. Íte hoóde, ó bái, tuñí ítarar hotá añáre no hoiyó, nam yían añí loi no fari, añí no mani, en no hoiyó, en zodi hoódde óile tuñí kafer ói zaiba goi. En hoiba ya, en hoiba ya, añí e gurufore no mani, e gurufore no mani, folana tarare no mani, tara zulum goijje, tara manúic haitte, tara en goijje, hite hóraf de en hoibi, jihadore honodin hóraf no hoibi. Tare hoódde, kiyá? Namazor munker kafer, ruzar munker zendilla kafer, namaz inkar goille ze kafer, jihad inkar goille hubuhu kafer. Zodi honikiyé somazor maze jihad zodi inkar goredde óile, héndilla añára zodi honikiyé faide óile, hite kafer de yíanor fotuwa diyum diyum, tare Rohingya bacittú dabbaijja bair gori diyum, incaallah. Ar zodi honikiyé, óde yíanor nam no lois, en zodi honikiyé hoó, hétte tare hoiyum de bái ai, musidi ai. Kuranor maze zin ayat asé, hadisot zin hadis asé, musidi ai. En hono hadisor kitab nai, ze hadisor maze kitabul jihad nai, babul shahid nai, kitabul shahid nai. Buhari Shorifor, Buhari awwalor cecottún kitabul jihad, Buhari sanir curuttún kitabul magazi, hoçé loi zaiba in hári felai dibo. Beci asé. Toi inor forziyotor boyan añí gorim buli no hoi, yala hoi, ayat ibá aijjó cec no óiye. Sura Touba 81 nombor ayat. Fissá taza goi di tara bol baijja hoddúa. Bol baijja asé na, osubida nai, osubida nai de no asé. Yián loi boi tákse na. Dumozzi fundot ka kabonot. Dumozzi gom gori cúndor no nize? Dumozzi gom gori cúndor no nize? Cúndor bole. Dumozzi uddá no sine de Rohingya bole. Susukka hala. Dumozzi hala de hala. Iba zodi funot ga óile sol zaibo ne? No mate gó. Onora añár loi guccá falla naki ora no giyó goi de funte funte. Dumozzi funot ga óile sol zaibo ne? Iba de no zar de no zar, no nele de no nele. Kúci ói giyói yián loi, no nel tákse na, osubida nai. Tobe tuáñttu yián no hoó foitto, ki hoó? إلا تنفروا وقالوا لا تنفروا في الحر. No zaiba de kúciye kettali goror goror gosse na, duanot boi boi. Enkella hoóra, zara zar tarare enkella hoór. Ei, ki óiye de uçá? Eçe goromot ká moror goi, kettali óiye de né, añí intin no gorí. Hoódde, e ayatot hoódde. وقالوا لا تنفروا في الحر. Zara no zaiyóre fissá tágiyói, kúci óigiyói, óigiyói. Aró mukóttu ki hoó, kettali óiye de uçá ki óiye de? Añí intin no gorí, ailot kulot no bazi. Kettali óiye de né, eçe kelattu goromor maze mora gore. En zara hoó, Allah pak Robbul Alamine ayat nazil gorí di, Rosulore hoi der, Rosul, o nobi, kul, o nobi, tuñí hoi do, hontarare hoi do, zara en hoó ya, no zaiyó, no zaiyó, goromot kettali óiye de né en hoó, nize de no za de no za, zat di tarare theliyat de, en odde óile tarare hoi do, ki hoi do? قل نار جهنم أشد حرا. Jahannamor oin, no zaito hoódde goromot, gorom hínottún aró jahannamor oin 70 gunna barik, 70 gunna beci. Beci gorom. En óile buzá zadde, gorom hín háito no zaile, zukore hábaito no zaile, hé rasta yíanot no lamile, hítarare jahannamor oinot dibo hoódde, en óile yían foroz óibo né sunnot óibo? Dhoóñr gorí hoó na ze, foroz óibo. Jahannamor azab háibolla redi ói zagói foribó. Óde añí nomaz fori Allaye añáre jonnot dibo. Eé? Añí ruza rakí, añáre Allaye ruza rakíle jonnot dibo. Eé? Ruza rakónor nam mumin, nomaz foille mumin, garanti nai. Bilkul garanti nai. Mumin pakka dóra háibo iman diyar bela, jan diyar bela. One nomaz foijjó ere jan no zaibo, ruza rakór jan no zaibo. Manúic uggúa ruza rakí mori giyói nai, nomaz fori mori giyói nai, nomaz foille bóle jan diya fore nai. Kintu nomaz foijjó de yián Allalla goijjó de, ruza raikkó de yián Allalla raikkó de, hóc goijjó de yián Allalla goijjó de, yián buzá zaibo de, zeéñtte niki Allalla foran dito hoó, héeñtte zodi tuñí fotafot di faro, buzá zaibo de nomaz, ruza, hóc, iín beggún Allalla goijjó de. Tuáñr namaz, ruza ín beggún dóra aibó, Allalla goijjó na, Allah goijjó. Ki diyar belat? Jan diyar belat. Hoóde huzur, rasta yían tóile gom gorí dami. Azabor hotá duwa ayat pec goijjí. No goillé wai, kiyé sombonde duwa ayat. Sura Touba 38, Sura Touba 81. Uggwá hadis boyan gorí tóile. 3462, Abu Dawud Corifor rewayat. 3462 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibne Umar radiyallahu anhumar rewayat. E hadisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, "إذا تبايعتم بالعينة", tuáñra zodi sudor thiañ loi, ina besa kina loi, tuáñra zodi lagi zogói, "وأخذتم أذناب البقر", yar baade tuáñra zodi gai gorur les dóri felo, kiyór les? "ورضيتم بالزرع", samainno ekkán kéti loi zodi tuñí razi ói zogói, ín añárattú ekkánó nai, gai goru yó nai, kéti yó nai. Añáralla ki óibo yían hoó. Huzure kouwar tofsir goijjé fán. Tiror proshikkhon dito hoil de. Ehón tiror gua háribo né? Kouwa mani, Allaye kouwa estemal gorí ki hoiyé de huzure boyan goijjé. Thík todruf iyóto gai gorur les dóro, gai gorur les dóra gánor loi tuñí razi ói giyó goi. Sóro ekkán kéti loi razi ói giyó goi de niki? Razi ói zor goi de óile. Hadisot hoódde. Hén mani, añáralla ki óibo tóile asó. "وأخذتم أذناب البقر", gai gorur zodi tuáñra, gorur zodi les dóri felo mani, góror maze uggwá cúndori bou asé, tinnwá fua asé, tarare fisali fori zodi tuñí razi ói zogói, tái zogói. Abar eçé hottún, "ورضيتم بالزرع", tuáñttu ekkán duan asé, tuáñttu ekkán sóri asé, sóri yián loi zodi tuñí razi ói zogói, beçi aindor les dóri felodde óile, fuain suaindor. Abar eçé hottún kéti mani sóri, duan, yián loi zodi tuñí razi ói zor goi de óile, hétte ki óibo? "إلا سلط الله عليكم ذلا". Ei hítarar uore, tuáñrar uore Allah pak Robbul Alamine beijjotir zindigi nazel goribo. "وتركتم الجهاد". Eçé hottún inde razi ói, jihad tor diyanore zodi sári de, hétte ítarar uore Allah pake beijjotir zindigi nazel goribo. Beijjotir zindigi nazel goribo. Zodi inde razi ói zagói, tóile Kuranor maze, hadisor maze no goille azab ki? Hoiyé né ze? No mato kó? Hoiyé. Ar uggwá esposto uggwá hadis asé. Baihaki Corifor rewayat. E hadisor maze ze koume niki jihadore inkar gore, jihadore torok gori fele, ítarar uore azab am ói zagói hoódde endilla uggwá hadis asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. Ze koume niki jihadore torok gori felaibo, hé koum íbar hañsé Allah pakor azab am ói zaibo. Eçé hottún dóra dibo, eçé hottún kidnap goribo, eçé hottún maramari dibo, eçé hottún guli furibo. Kiyólla, ín kiyólla goddé? Jihad cúri felai de tolla.